Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Waduh, kedengarannya ada orang lagi tertawa nih di belakang. Tuh kan, pasti nih kalau tertawa gini lagi banyak duit dia nih. Enak nih. Ah, pasti dah kalau lagi begitu biasanya wadon pengen dimanja-manja gitu. Bang, bang, kan kudunya kalau gua nangis, orang wadon nangis, orang laki nanya, negor kenapa? Jangan ikut nangis. Lu ngapa ikut nangis? Lu ngapa sih? Kebina-bina amat pada lu gua. Aku bina-bina orang mau tanya, orang wadon di rumah lu pulang sholat Jumat nangis ngapa? Ya terus gua balik sholat Jumat. Ini kan hari Jumat, gua balik sholat Jumat. Gua jelas aja gua nangis. Gua nyingkap ono tarangan nasi, ora ada nasi. Lah lu ngapa nangis? Lu mah bang, teganya, tega banget. Udah seminggu kagak pulang, sekalinya pulang lu malah nggak nanyain nasi kan kudunya. Coba itu. Kudunya lu ngerti bang, kalau namanya gua sekarang nih seminggu ditinggalin, itu lu paling kagak ninggalin duit kayak bang, yang beneran. Kalau gua pergi jauh kemana-mana ninggalin duit kasianan, itu duit dewek-dewek. Coba sekarang, lu ngomong segala nanyain beras, nanyain nasi, nanyain singkap. Gua kan waktu gua pergi selama 3 hari atau seminggu kemarin, gua kan ninggalin duit 250.000, itu cukup buat 7 hari. 7 hari berapa tadi? 250.000. Lah iya. Ya Allah bang, itu buat sarapan doang kagak cukup bang, namanya seminggu mah. Orang mah bang, pantasnya nih pulang brendong petong bawa ini bawa itu. Seminggu namanya gua ditinggalin sama lu, malah lu nuntut makanan pulang-pulang. Ya gua mah begini aja, pokoknya gua mah nggak mau tahu. Pokoknya gua kemarin mikir 5 hari, gua mau 6 hari kasih duit 250. Gua nggak tahu, gua nggak mau tahu. Pokoknya gua kudu sekarang gua capek, gua kudu pulang, kudu makan sama ayam, kudu makannya lauknya daging, minimal banget sama ikan cucut, ikan cuek. Gua mah nggak mau tahu gua mah. Lu kalau misalnya pengen makan pakai daging, no ada no di belakang pintu kejepit. Yang gepeng? Iya. Itu pun daging cecek. Wah, cocok tuh pantun. Siapa yang pantun? Nggak dibilang pantun. Gua mah nggak mau tahu. Gua pokoknya lu kalau gua setiap balik dari mana-mana, orang danta pisan, dangdan, orang menggah pisan lu. Orang mah bang, lu tanya kenapa bini lu pakai pakaiannya begitu? Kenapa bini lu pakai dasar omgroh, ombre-ombrehan begitu? Ya, coba itu. Lu kan kemarin ninggalin duit cuma 250.000 seminggu. Nah, liatin pakaian udah segunung, gua kagak bisa beli sabun. Jadi gua pakainya nggak ada lagi, yang nggak ada lagi, bang. Lu bilang pakaian lu kagak cuci udah segunung, udah seumbuk. Lah Iya, kan gimana? warung banyak. Ono supermarket banyak kan ono. Duitnya kagak, bang. Lah ngutang. Lu susah-susah amat lu. Apa jadi bangga amat gua hidup? Kadang gua nggak mau tahu. Kadang gua tanya, lu gua kasih duit 250.000, paling 7 hari lu kemana tuh duit? Gua yakin lu jalan-jalan karaoke, lu karaoke, gua yakin lu. Karaoke, karaoke, 250.000 no, beli susu anak lu sedus, sedusnya kan 150.000, ya kan? Itu buat seminggu. Terus juga yang sisanya lagi 100.000, gua beli beras bang, 5 liter. Gua nggak percaya, pasti lu ada janjian lu sama si Imron, sama si Imron. Terus janjian juga sama si Hairul Aminuddin lu, gue yakin lu. Lu karaokean lu di tempat gelap lu sama dia lu. Emang orang danta, gua kasih duit 250.000, itu kudu cakep. 250 ribu di mana-mana nggak cukup kemana-mana, Bang. Apalagi lu ninggalin gue nyampe seminggu. Orang-orang mah 250 ribu buat 2 hari doang. Itu juga kadang-kadang namanya di rumah udah pada komplit. Ini mah di rumah pendaringan kerontang keranting, cabe bawang kerontang keranting di keranjangnya. Segala macamnya sih di situ semua. Duit 250 ribu include semuanya di situ. Pagi mana gue mau bagi-bagi, Bang, buku semuanya kagak ada. Ya coba itu. Enggak dah, gue yakin lu selingkuh. Gue nggak mau tahu. Pokoknya sekarang gue pengen makan lauknya daging. Gue nggak mau tahu. Lu bilang katanya ini pakai segunung. Emangnya gue kegawe dari mana-mana itu suruh gue pakai, suruh gue nyuci. Najong toko Belmina ilokan amat gue kudu nyuci. Jangan Ya marah. Namanya, Bang, kalau sayang sama bini mah, Bang, kudunya begitu. Oh, bini gue capek nih ngurusin anak mulu. Lah kan itu ngurusin anak, ngurusin rumah tangga, kagak ada gajinya gue tiap bulan. Ngurus. Makanya lu kudu pengertian, gue capek ngurusin bocah, lu nyuci, lu nyetrika, lu gosok, Buset. lu ngepel, Buset. lu nyapu, Buset. lu segala macem ngurusin kebun. Mendingan kali aja gue ngurusin lu, gue pendem. Sekarang ngurusin anak orang gue. Makanya jadi duda lu, cita-cita amat lu, Bang, lu. Lu segala anak ngurusin anak orang, gue lihat anak lu makin megar baik sih. Bagaimana mengurus? Ngurusin anak bukan dari dikejar kurus, maksudnya diurusin pakaiannya segala macemnya, susunya. Oh no, susu tinggal sedus juga, Bang, tinggal seperempat dus. Lah? Dusnya doang yang gede, isinya tinggal seperempat doang. Lah kalau emang susu habis, lah kan itu susu lu gede, lu embrak kan depan anak lu. Ilokan amat kudu gue ngisep. Udah dah. Udah pernah gua embrakin, ujung-ujungnya anak lu bukannya kenyang malah melekok, Bang. Udah gini dah, gue yakin lu, gue dapat laporan nih. Gue dapat laporan dari Empo Juna kemarin. Kata lu, kata Empo Juna, lu ngapain kemarin ke lapangan bola, nonton turnamen bola. Gue yakin, lu lihatan ono mantan pacar lu yang jadi penjaga gawang, kiper. Coba itu. Gua kemarin ke turnamen bola, gua ngider es mambo, Bang, es mambo gua ngider. Nah, itu mah akal-akal lu doang. Gue tahu lu, si Jamin jadi pemain bola, jadi kiper. Ono Empo Juna bilang, Bang Cablak kemarin katanya bininya ke lapangan bola Lotus, oh ini yang ada di Tangerang Selatan. Dia katanya pora-pora buat termos es. Masa, Bang, jualannya di belakang gawang aja, kiper. Gue tahu emang si Jamin penjaga gawang di sana. Gue yakin deh lu ada main lagi lah sama dia lu. Dengerin, Bang, ya wajar kalau gua dagang di belakang gawang. Kalau gua dagang di tengah-tengah lapangan, ujung-ujungnya gua ketendang. Ya, itu mah akal-akalan lu doang. Itu mah akal-akalan lu doang. Kalau Akal-akalan, akal-akalan. kalau emang lu jualan lu kalang Lalu keliling. yang ngadu sama lu siapa gua tanya? Empo Juna, Empo Juna. Karena begini, lu kawinin Empo Junah, jangan kawin sama gua, lu percaya sama Empo Junah mah lu. Wah. Gue suruh kawin sama Ayo, gue suruh sama anaknya lima, ngurusinnya ribet lu, anaknya pitik-pitik banget. Najong toko Belmina, gue suruh ngawin sama Empo Juna yang matanya kicer sebelah. Wah, udah dah, lu jangan banyak alasan yang aneh-aneh. Gua sekarang capek. Jangan sampai ntar gue lu nih, gue yakin nih. Sekarang pertandingannya nih Soneta FC sama Sonet Tubin. Gue yakin si Jamin jadi pemain gawang ini. Gue yakin lu. Bang, iya emang si Jamin yang jaga gawangnya. Nah cuman nih si Jamin yang jaga gawang, gua mau jualan es. No, lu kalau gak percaya, lihat no, di kulkas, es mambo mulu, ntar sore gua mau ngider lagi. Udah ngapa, jangan main gila mulu. Lu kasihan sama gua. Gua kagak main gila, Bang. Itu maksudnya apa? Emang itu kulkas, emang es mambo punya siapa? Punya gua, dagangan gua. Itu maksud lu apa? Es mambo warnanya hijau sama pink dan hijau sama pink terus logonya huruf J. Ayo ini. Es mambo mamang yang bikin menarik gitu. Nah, warnanya, Bang. Coba lu bayangin kalau es mambo warnanya kelabu api. Lucu emang itu es mambo. Mendingan pink sama hijau tulisan J itu, Bang. Maksud gua bukannya jaming. Mau curiga mulu. J itu artinya jonggar. Maksud gua gitu. Ah. Kagak bisa. Kagak bisa. Gua nggak percaya. Itu warnanya pink sama hijau. Gue ya, gue tahu. Emang apa Soneta FC pakaian hijau muda. Ya kan? Nah, kayak hijau daun. Nah, itu J. J-nya bagus lagi pakai diukir, ujungnya pakai ada gambar lope. Itu mah es mambo, gue yakin dah, gue kagak percaya. Lu pasti pacaran sama si Jamin. Udah bodo amat lah, lu mau percaya mau kagak. Kalau misalnya lu kagak percaya juga, lu kawin tuh si Junah tuh. Lah. No, ono di gantungan. Ono baju bola siapa no? Wah, ono baju hijau juga, pakai baju bola lu gantung, pakai rok bola. Aduh, ini berarti Bang, itu bukannya baju bola, Bang. Gua itu selain jadi tukang es mambo, dengerin gua. Jangan segala lu sibuk-sibuk liatin HP lu. Gua selain jualan es mambo di pinggir lapangan, gua jadi cheers leader. Ya, Yang sekarang itu, gua nih, yang kata gini, Kimi ai, Kimi eh, Kimi cerot. Ya itu kan artinya kalau lu jadi apa tadi? Jadi Cheerleader. Cheerleader, berarti lu kasih semangat gua si Jamin. Artinya lu tidak urusan apa-apa. Sekarang gua tanya, oh pakai roknya pendek-pendek begono, baju celi bol. Cheers leader. Ya gituan. Apa? Lah uruk banget itu lu. Ya kan? Is, gua itu dipuji sama Pak RT. Katanya berkat dukungan gua nyemangatin Bang Jaming sama semuanya. Itu Bang Jaming juga kagak kebobolan, kagak kejebolan gawangnya. Udah gitu pemainnya dia juga semuanya sampai ngegolin. Ya bagus namanya gua. Ini Bang nih, aja nih Bang nih. Gua kagak pakai celana legging bawahnya, pakai rok itu. Lah berarti kan lu kalau nggak pakai celana legging kan aur-auran. Bukan aur-auran Bang, gua nggak pakai legging, bukannya apa. Soalnya di lapangan itu pada pengen ngintip celana legging gua. Ya udah gua kagak pakai. Gua yakin lo nih ada si Herlan tuh. RT Herlan juga, terus ada Bang udah jangan pada berantem. Gue Herlan, si Raditya lu jangan bilang jangan aneh lo, jangan suka belain bini gua. Tuh emang suka begitu dia tuh. Si Imron bilang, berarti lu bener lo. Lo. Bang, Si, no, si Imron lo, si Imron bilang si Herlan tuh. Bang, Tuh. Liatin tuh mas, siapa si Imron? Si Imron. Si Imron tuh Imron. Tuh. Si Imron itu salah satu orang yang pengen ngintip celana legging gua. Ada. Udah dah. Makanya dia kesel sama gua. Udah sekarang begini, gua Imron jangan ngadu-ngadu aja lu. Udah sekarang begini. Gua mau pergi. Gua mau pergi aja dah. Pala gua pusing. Lah karena mau lu kalau mau pergi, tinggalin duit dulu ke gua. Gua duit Gua mau urusannya apa Bang? Kalau misalnya lu mau bodo amat, lu mau berhari-hari kagak pulang. Yang penting mah duit belanja lu. Kagak lu bawa. Puyeng, pala gua puyeng. Gua nggak mau tahu. Orang kalau puyeng megang pala, ngapa megang dengkul lu? Sekarang begini aja. Ono kulkas yang es mambo warna pink sama hijau. Gua aur-aur, gua mah ada jamin ada bacaan J-nya no. Ya lu aur-aur gua hitung. Kalau di mall aja pecah berarti membeli. Berarti kalau di es mambo aur-auran lu bayar. Pulangin gua ke orang tua gua, pulangin. Bang. Kita ketemu aja di Kemedi Puter segala main dipulangin lo. Iya, gue yakin lo emang udah gak cinta sama gua, lu udah gak demen sama gua lo, gue yakin lo. Lu udah ada wanita lain lo. Sorry ya, gua mau milih wanita lain. Udah Bang dah jangan segala apa juga dipermasalahin, yang kagak-kagak aja lu percaya sama orang. Percaya sama Bang sama bini. Udah, gua mainin dulu. Tuh beneran tuh si Raditya Rahman. Bener Bang, bini abang kemarin katanya di penjaga gawang mungut bola tuh. Ah, iya lo. Bang, nih gua kasih tahu, kita buang nasi aja mubazir. Apalagi namanya yang buang-buang bola. Bola pada jatuh keluar ya gua pungutin, gua kiloin. Itu bolanya lu kasih siapa? Tukang rongsokan si Emen. Lah kan ada dua bolanya, yang hijau. Yang hijau. Ya. Si Jamin. Tuh kata. Pak RT, Pak RT, Pak RT, sini Pak RT, sini Pak RT, ah, Pak RT, sini Pak RT, ah, dia ada Pak RT nih, ah, gue yakin loh. Terserah, Pak RT juga udah Di gue sini deh, di sini. Jangan segala apa-apa curiga, mulu curiga. Nih teh, bini gua katanya kemarin udah jualan es mambo di lapangan bola. Es mambonya warnanya hijau sama pink. Terus itu ada logonya huruf J sama gambar lope. Itu kan pemain bola namanya kan penjaga gawang si Jamin, mantan pacar dia teh. Jamin. Si Jamin iya. Ganteng dia tuh. Tuh, ada, Jamin. Lu mah Blak lewat Blak yang begitu. Lu mah apa yang dicemburuin dari si Jamin? Lu mah jauh. Tuh kan Jauhnya bener kan? gantengan siapa Pak RT? Ya ganteng Jamin. Jamin mah gantengnya gak ketulungan. Jamin, Jamin. Lu Jamin siapa lu? Lagian kemarin Pak RT ya, saya kan di lapangan di Bang jual es mambo sama sekalian jadi cheerleader yang pakai celana rok pendek ya Pak RT ya. Iya. Tembang tembang di apa ditegrep dari belakang aja maka orang kagak apa-apa namanya ngefan ya. Maksud lo? Pak RT, ini bini saya, jadi kudu apa-apa juga kudu pada jelas, kagak boleh. Kan Pak RT sebagai ketua warga, nasihatin dong bini saya. Kalau menasihatin orang dagang dinasihatin, emang dia curang kan kagak. Enggak, es mambo bener jualnya 1.000. 1.000, orang ngasih 5.000 kembali 4.000 lah, orang apa-apa. Tapi kan dia mah jualan mambo itu cuman bohong-bohongan. Saya tahu dia itu cuman pengen ngeliat mantan pacarnya si Jamin, penjaga gawang. Gua itu ngikutin apa kata Pak RT, Bang. Iya, Kan ada pepatah mengatakan apa tuh? menyelam sambil minum air. Ah. Yang itu Pak RT bilang begitu, gue ikutin. Jadi gue sambil dagang sambil kedip-kedipan. Kan ada pepatah mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Artinya Pak RT. Dagang dulu, pacaran mah kemudian. Nah, udahlah. Saya yakin sama Pak RT, anu ini berdua besingkul kok besangkangkol, ini berdua engkoan. Saya yakin pada engkoan berdua. Karena begini Pak RT, pokoknya saya nggak mau tahu. Saya seminggu nggak balik. Saya kalau ada perubahan di bini saya ini di badannya, berarti Pak RW harus tanggung jawab. Ya, lo yang nanggung, gue yang jawab. Ya tapi kan ini, udah ribet banget. Udah gini Pak RT, oh, Pak RT, sekarang gini dah. Lu dah terserah lu mau lagu apa ya? Gua mau pergi, Pak RT, kita ke sana yuk, ke tempat karaoke kemarin yuk, Pak RT. Kemarin. Wah, kayaknya jelek. Tempat karaoke yang kemarin. Iya. Ya, ketinggalan lu, Bang. Emang apa? Gue udah keluar dari situ. Ya, ketinggalan lo. Udah kebakaran. Udah dah terserah lu, sekarang Dia mah. mah kalau bininya pacaran senengnya kayak gitu Iya, ya. girang dia mah. Loh. Tadi lu bilang kalau bini lu pacaran seneng. Karena lu nggak pacaran, itu lu ngaku berarti lu pacaran lu. Itu dari kadang-kadang gini, Bang. Kalau setiap malam dicurigain, setiap malam gua dituduh-tuduh, lu bilang percaya sama Empo Juna. Ya sekarang lu daripada gua tertuduh mulu mendingan sekalian kalau begitu. Nah ini lu mau pada kemana berdua? Nggak usah ditimpalin. Lu mau kemana? Pak RT dah. Untuk menghindari lo pacaran sama siapa? Jamin. Jamin. Jamin, lo mendingan pulang dah. Ya udah. Iya, kita ketemu sama Ondan Polpo aja mendingan. Awas lu ya, lu berdua emang biarin tuh bini saya. Gandeng takut nyebrang. Tuh, pada pergi aja. Bocah gonjek digandeng. Jangan lupa.